Fotí dinor dhoilla aññí hára hamot giyígoi. Zehón aññí ofísot foóñiccí, dekí de mobáilor bethárit saás asé de 10%. Kiyólla hoilé, añáttu raitta mobáil saásot dite foóra gilgói de. Hotún baade mobáil bon ói giyói. Hédin ekkán aññí dhoóñr sébok cíkki. Ki hoilé, tuáñr mobáil zendila dami óibou ar zendila kualiti óla óibou, zodi tuáñr mobáilor saás fúrai zagói, híbaré ar honó bote estemal gorá nozá. Báiyain ókkol, e kaháni yián loi añára ki buzí fari? Óito fare tuáñr zindigit thiañ foicá, kabiliyoti, aró boóut kessú tákit fare. Montor, zodi tuáñr zindigit Allah malik loi taalukot notáke, tóile tuáñr zindigi behar. Pak kalamot Ísa Mosíye hoódde, aññí óilam de angur gas, ar tuáñra óila de dhéila ókkol. Ze niki añár loi lagi táke, ar aññí ítar loi lagi táki, híte bicí gula dórai fare. Kiyólla hoilé, añáre sára toó tuáñra kessú gorí nofaribá.